suara di 17 April untuk datang menyuarakan pilihan kita pada wakil rakyat, DPR, DPRD, DPD, dan tentunya juga Presiden dan Wakil Presiden. Suara kita punya arti, suara penentu. Kita percaya bahwa Indonesia tidak disusun oleh batas peta, tapi peran dan gerak besar anak muda. Karenanya sekali lagi kita ingin mengajak siapapun untuk turun tangan, bergerak, berpartisipasi, minimal bersuara. Bersuara, mendengarkan, saling ngobrol, tidak termakan provokasi, tidak berangkat dari asumsi atau prasangka, tetapi betul-betul menggunakan akal sehat dan nalar ketika berbicara, ketika berpendapat, dan ketika menentukan pilihan pada tanggal 17 April nanti di dalam bilik suara. Tetapi sebetulnya tidak perlu menunggu tanggal 17 April. Tidak perlu menunggu memasukkan kertas suara itu di dalam kotak suara. Karena sekarang pun hampir 24 jam, saya yakin semua teman-teman memegang kotak suara juga. Ini adalah kotak suara, ponsel pintar yang hampir tidak pernah lepas dari tangan kita, adalah tempat untuk mengamplifikasi pesan apapun. Mari kita pilih untuk mengamplifikasikan pesan yang baik, yang jujur, berbagi cerita kebaikan dan berbagi inspirasi. Inilah kotak suara kita semua, kita lihat. Apa yang pertama kali kamu pikirkan saat mendengar kata kotak suara? Pemilu bukan? Yang jelas bukan aduan dong, kalau itu kotak saran. Ini kotak suara, replika sih, tapi mirip kok. Biasa ditemuin di TPS saat pemilu. Nggak sampai 5 menit kita bareng kotak suara ini, efeknya bisa nentuin nasib negara 5 tahun ke depan. Kalau dulu terbuat dari seng, pemilu 2019 ini kotak suaranya dari kardus loh. Eits, tapi bukan kotak suara pemilu ini yang mau kita obrolin. Ada kotak suara yang lebih dekat dengan kamu dan gak perlu nunggu sampai pemilu untuk kamu gunakan. Kotak suara yang sedang kamu gunakan untuk nonton video ini. Hampir setiap hari kamu bersuara lewat kotak ini. Mulai dari postingan, I woke up like this, berhasil nemu jalan alternatif buat hindarin macet, sampai meme receh buat mewakili isi hati. Kelihatan gak ada apa-apanya? Tunggu sampai postingan kamu disambut balasan komentar, di-share, jadi viral, dan berujung jadi movement di mana-mana. Bayangkan, kalau puluhan juta anak muda berani bersuara. Bayangin, kalau satu gerakan untuk kebaikan dilakukan oleh puluhan juta anak muda lewat kotak suaranya. Kebayangkan efeknya? Setiap menit yang kita habiskan dengan kotak suara ini adalah pilihan. Dan setiap hal yang keluar dari kotak suara ini punya pengaruh. Suara kita punya arti, suara penentu. Suara kita punya arti, suara penentu. Saya ingin mengajak seluruh teman-teman yang pasti memiliki kotak suara masing-masing. Hari ini di Surabaya, di Universitas Airlangga, mari kita gunakan kotak suara kita. Mari gunakan untuk menyebar cerita baik, bersuara positif, menunjukkan karya, menyebarkan berbagai inspirasi, dan nanti menggunakan betul-betul kotak suara di 17 April untuk datang menyuarakan pilihan kita pada wakil rakyat, DPR, DPRD, DPD, dan tentunya juga Presiden dan Wakil Presiden. Suara kita punya arti, suara penentu. Boleh sama-sama nanti saya akan minta teman-teman untuk menggunakan hashtag itu. Suara kita punya arti, suara penentu. Dan nanti akan ada, kita bisa lihat berbagai suara itu di suarapenentu.narasi.tv. Seperti biasa catatan Najwa, ada catatan penutup. Saya ingin membacakan catatan penutup bersama dengan Klanting. Sekali lagi tepuk tangan untuk Klanting. Inilah catatan Najwa. Greget Wakil Rakyat. Pemilihan umum bukan memilih presiden belaka. Pemilihan wakil rakyat jangan sampai terlupa. Harus dipikirkan matang caleg mana yang kita usung. Karena mereka yang mewakili kita langsung. Gerak-gerik para caleg harus diperhatikan serius, janji dan ucapannya jangan sampai mudah terlupakan. Coret saja mereka yang hanya pandai bersolek, apalagi mereka yang rekam jejaknya memang jelek. Pertanyakan para caleg yang ngomong pilpres melulu, sampai lupa menyusun visi misi sendiri yang bermutu.
Marilah menjadi pemilih yang cerdas dan jeli. Jangan mau jika suaramu hendak dibeli. Kotak suara jelas tidak sama dengan kotak amal. Tak bisa mengisinya hanya dengan ikhlas tanpa akal. Terima kasih Surabaya. Negara Indonesia akan selalu menjunjung tinggi Bhinneka Tunggal Ika. Kami darah Indonesia selalu senang biasa menjaga bangsa ini. Negeri tercinta ini kewajiban kita menjaganya. Jangan sampai terpecah